Salude a totu, amigos de vicinu e de lontanu. Oe puru bos fato cumpanzia e bois la faghides a mie. Oe faeddamus de unu grande poeta, fra sos mannos mannos, su macomeresu Melchiore Murenu, su poeta tzegu, l'Omero del Marghine comente tzertos l'an definidu. Melchiore Murenu, nàschidu su tres de martu milleotighentos e tres dae Battista Ledda Murenu e dae Angela Ledda Pala. Lu 'ocheint su vintunu de Santu 'Aine de su milleotighentoschimbantabàtoro. Che l'ettein in sa rocca, in cussa runda chi b'est a Macumere. Aiat una memoria portentosa, repitiat a memoria sa preiga pro l'àere intesa una sola 'orta. Cantaiat comente sos puzones tzegos, s'ùnicu gosu sou fit a cantare. Unu tzegu non bidet sas bellesas de sa natura, colores, frores, avreschidas ingheladas. Non bidiat su chelu isteddadu. Dae pitzinnu minore de tres annos sa bigota o su vaiolo, il vaiolo, li guasteit sas pupias, duncas cumpletamente tzegu. Dae s'edade de tres annos, pensade. A s'edade de set'annos sa mama che lu leeit a tocare su sas zannas de sa crèsia de Santu Pantaleo, custu portone, naraian su portone 'e sa crèsia chi nachi fit miraculosu, e lu leeit e li neit, fizu meu toca su portone, toca sas zannas de crèsia chi sun miraculosas, e isse neit, Custa est sa crèsia 'e Santu Pantaleo sa chi an costruidu sos pisanos, si chin sos ojos non la 'ido eo, a su mancu la toco chin sas manos. Pensade, aiat set'annos ebbia. Una fortza 'e sa natura, una fortza poetica, che l'at leadu su donu 'e sa vista, E l'at dadu àteros donos però sa natura. In s'autopsia, naran, verifichein chi sa massa cerebrale fuit prus manna de su normale, resurtada dae sos resurtat dae sos documentos legales. Su poeta, custu Omero del Marghine, Neit deit una sentèntzia in poesia chi ancora oe lu namus, Tancas serradas a muru, fatas a su serra serra, si su chelu fit in terra l'aian serradu puru. Pensade a ratza 'e sentèntzias chi daiat cust'òmine. Unu tzegu, grande cristianu, osservante, ascurtaiat sas missas, infati isse ischiat medas cosas ca iscurtaiat sos preigadores chi tando benian ite si narat. Eo apo custu libru, custu liberu ammanizadu e curadu, introduzione, commento e note a cura di Fernando Pilia, Melchiorre Murenu, tutte le sue poesie. A narrer chi est bistadu isfortunadu est pagu cust'omine, aiat donos dados dae Deus e dae sa natura, però sa vida sua est bistadu unu calvariu, una via crucis, dae minoreddu. E isse in d'una poesia l'at nadu, e bos la lezo carchi carchi bicculu 'e custa cosa, carchi paginedda, Deo Melchiore Murenu possedo tantos affannos, dae pitzinnu 'e tres annos pro mia crudele azzotta un'infettu 'e bigotta sa vista mi at leadu. Restante poveru e tzegu, senz'isperantzia nessuna e senza benes de fortuna, poveru disamparadu. Cando degh'annos tenia. Pro pius pena e disgabbu, bidei rùere a babbu in manos de sa giustìtzia. Sas siendas acuistadas benzein secuestradas cun sos reales istillos e nois chimbe pupillos òrfanos semus restados, esentes e ispozados de ogni bene paternu. A servidore anzenos totus frades sun bennidos, deo privu 'e s'annotu cun lagrimas mi mantenzo. A mama in podere tenzo, betza e povera viuda, domo isconsolada e muda, e nuda sa nostra e sentza cuntentu. Abbaidade cun cale dolore faghiat bìdere. Nde 'ogaiat a fora in custa poesia nd'essit su dolore supremu de unu de un ragazzo cieco, de unu piseddu tzegu. Immaginade·bos bois custu piseddu, 'orte chi fit tzegu, li arrestan su babbu, e tando no est chi magari fit unu delincuente, magari aiat furadu unu unu pagu 'e fruta pro alimentare sos fizos, carchi cosighedda de nudda, tando si che finiat facilmente in galera, non fit comente a oe. Inoghe lassamus custas notas dolentes de sa miseria de custu grande omine sardu, custu grande poeta, e andamus, addurchimus unu pagu sas cosas. Si fit unu grande poeta at cantadu meda chin Malocu, e li infatti li neit cand'enis a Santu Pantaleo li neit una 'orta in d'una duina as a bistare inue ti ponz'eo, e Malocu li rispondeit cand'enis a sos martires de Fonne as a bistare inue t'apo a ponner. Inoghe como bos lezo otavas chi sun bistadas collidas, chi magari inoghe carchi Errore chi ch'at, eo so pensende chi sian ca sun bistadas tramandadas dae tempos lontanos e onzunu tra tra iscriendelas a destra o a manca at ismentigadu carchi cosa. Inoghe partit Malocu, amplificante su meu podere E custas sun sas musas chi t'imploro. A tie est chi so nende o Melchioro tene contu 'e Malocu in Macumere. E si ti sapis de calchi dovere de mutos ti nde nascat dae coro. Ateros che a tie nde cundono sas musas de Virgiliu t'intono. Rispondeit Murenu. Cantu curres bae a pocu a pocu, cun chie pagu timet ispaventos, non cretas chi su lumen de Malocu fatat in custu coro movimentos. Ca incontradu una pedra 'e tocu chi no la moet ne siat ne bentos. Sos ispaventos m'aggiunghen coraggiu, sas minettas mi servin de vantaggiu. E rispondeit Malocu, inoghe che mancat Duas rimas, sa serrada. De vantàgiu ti servin sas minetas pro chi tenes poèticu destinu. Ma non ti ses cantende cun Ciapinu mira chi ses cantende cun poeta. A sas peraulas mias t'assuggeta e inue nasches fervore divinu. Sa serrada non b'est. Murenu, custa boria tua macca e vana in pius bassu gradu la colloca. Non mi leo fadiga e nen matana pro superare sa fortza maloca. Deo porto s'ispada 'e Durlindana chi falat sette prammos in sa rocca. S'ispada 'e Durlindana gai est fatta, pius la corpas e pius bogat s'atta. Abbaidade a ratza 'e otava piena che ou, eh. Duncas semus sos zigantes de sa musa. E li rispondet Malocu, Malocu, pro chi apas talentu suntuosu non ti mustres perversu esorbitante, ca deo giutto sa de fiore avante chi in dogni gherra fi vitoriosu. Su lumen de Fiore est vantagiosu e pius de s'armada pius costante, su lumen de Fiore est primu puru de passadu, presente e de futuru. Rispondet Murenu. Picu modde non picat in sa roca. Anzone cun su lupu non bi brulles. Mancari jutas bùturu de oca, bae chi cust'ossu non l'ingulles. Pro superare sa fortza maloca torrados sun a bida sos saulles. Sos saulles torrados sun a bida pro dare a Maloccu paga vida. Maloccu, nottesta las cantamus sas istellas ch'an fattu chelu e terra cun gelura. Est totu nobilesa cun paura ma totu cantu chi tue las prellas ca finas cun sas caras lu rivelas chi jughes frebba forte e callentura. De callentura l'at fattu deliriu nottesta ti che pigo a su martiriu. Quindi notade ite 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 otavas chi nde fin boghende a fora su su notte. Murenu, non lu timet s'insultu su monarca ca at sa domo reale assicurada. No timet sa tempesta una barca cando est dae su timone guidada. Bessit sa columba dae s'arca senza nudda e cun cosa nd'est torrada. Cando Noè finalmente l'iscortat su cambu 'e s'olia in bucca lu portat. Maloccu. Deo puru so omine in persone e so fattu de sa matessi carre. Murenu si ti pones in resone ca tue pede medas cosas cheres narrer. Su sapiente ja fit Salamone e-i su riccu ja fit Putifarre. Tue puru sa fine de su mese cheres esser in vida su 'e trese. Meda addaisegus già che ses restare mi fin in domo as curtu a fua. Battinde ferros chi potan segare ca ti lu tundo sa conca e-i sa jua. E unu solu giuncu a ti ligare ca no apo paura chi mi fuas. Cun d'unu solu giuncu che l'iscappo che mi fuire e de mi fuire paura no apo. Maloccu, est detzisu chi ses unu ciapinu. Pro chi mancu in dogni pensieri. Ancora so leende ti a befinu s'iscudes colpu mannu e pagu feris. Ma inoghe ch'est Marte Cuirinu cun s'ispada 'e un'àteru gherreri, ne feris ne pistas e ne taglias Faghes su menzus tou si ti caglias. Murenu, tando ca mi 'eniat netzessàriu o puru chi mi siat permitidu, ue as fatu s'istùdiu arbitràriu, ue l'as comintzadu e l'as sighidu? Cale istesi su tou seminàriu, su professore chi t'at istruidu? Detzìdilu, lu cherzo pro rispetu, siat in logu brutu o logu netu. Inoghe custa otava no bi l'at imboligada unu pagu ca Murenu Melchiò Maloccu est bistadu in carcere, chi fit in galera, quindi cust'omine at istudiadu inie, pro cussu custu li fit nende cale professore, inue aiat detzididu, inue aiat istudiadu, siat in logu brutu o logu netu, ca chi fit in logu brutu. Sigomente 'idides in custas otavas, carchi peràula finit chin sa esse e carch'àtera no, sas rimas non sunt perfetas inoghe, ma devides pensare chi custas sunt passadas dae in bucca in bucca, quindi roba tramandada chin sa peràula, non chin s'iscritu. Za l'ischides, cando unu si afidat solu a sa peràula non s'ischit si est beru o si est fàula. Ma cando est chin s'iscritu durat e si est diversa sa questione. Maloccu li rispondet torra, So prontu a ti dare sa resone e a esempiu meu a ti condùere. Deo istudiadu apo in presone, pagu bi cheret unu mi n'arrùere. No ischis cussa letzione, benit a ti frimmare e intantu fùere. Deo in presone apo istudiadu e suta su castigu so istadu. Quindi bi l'at ammìtidu subitu pro no istare gherra gherra in s'ite si narat pro pòdere isse lotare in terrinu trancuillu. E Murenu, ite istùdiat s'òmine in disterru, in d'una grutta misera terrena? Su de notte sos ojos faghen serru. E su-e s'est servidu a sa cadena. Mancari siat sa persona 'e ferru non podet subarcare tanta pena. Istudiat s'omine in mala sorte pensende a sos servìtzios de sa morte. Maluccu, mai ti ses Murenu moderadu, ne ti podet sa limba moderare. In su logu ch'ap'eo istudiadu, bi podet donzunu istudiare. Prite s'omine est fatzile a mancare puru punidu senza aer mancadu. Tue Murenu cuntempla e cumpone chi pro s'omine est fatta sa presone. Li rispondet Murenu, Tue sempre innotzente ses istadu senza dare a sos malos auditu. A t'aer innotzente cundennadu già cheres pibiadu poveritu. Ber'est chi in sa presone an fraigadu però pro chie causat delittu. Ber'est chi fraigadu an sa presone pro su malu cainu o su ladrone. E inoghe andamus a dainanti, cue est finida su mancu inoghe. Ecco inoghe, bos fio nende, inoghe ch'at duinas, cuartinas, e inoghe ch'at su printzipe de Fonne, già apo aer sa vida a Salonne, a Davide de lagrimas si bagnat, beru chi in pretzipitziu m'ap'a ponnere, ma nde morit issu m'accumpagnat. Pro chie toccat su printzipe Fonne, de armas sun pienas sas intragnas. Non faghen mannas e giustas costumadas, ca inoghe s'incontran sas armadas. Quindi chissai no l'aiat cantada custas o no no che nd'at ispiegatziones gai inoghe. Inoghe Murenu, inoghe fit un'atera 'orta chi si s'incontraian, b'andaiat Maloccu paritzas bortas in s'annu a Macumere a cantare chin Murenu, fintzas pro li dare su gustu de cantare chin d'unu improvisadore, ja bi nd'aiat ateros inie ma a su livellu de Maloccu non fin meda. Su primu Murenu inoghe Su primu satzerdote fit Aronne padronu de sa sua sapientzia. Benennidu Maloccu dae Fonne, si mi permittis domando lissentzia. Cale sutapostu mi apo a ponnere in suta de sa tua ubbidientzia. Litzentzia ti domando cun amore ca so unu poeta e autore. Murenu custu, li rispondet Maloccu, fizu meu istimadu T'apo bramu, tue in mesu 'e totus chistiona. Tratamus de Isaccu e de Abramu e de sas noe musas d'Elicona. Sos fizos de Noè sunu a Camu, cun issos tue sas musas intona. Si ses consideradu bonu fizu, est Maloccu a ti dare unu consizu. Rispondet Murenu. Deo ti l'apo nadu chi no isco, mancari chi la frimes dae in cue, tantu so piscadore e ti che pisco e la 'ogo sa poeta cant'e a tue. In abba russa de mare m'arrisco e in s'aria ti marco dogni nue, cun totu chi fit tzegu no 'idende e ti nde pisco dae s'abbadorzu mancari sias mannu che tentorzu. Tentorzu fit za unu unu 'itellu de masellare mannu, unu tentorzu. Rispondet Murenu, Prestu prestu regolle sos paperis, mantene s'ufitziu serradu, Ateru che a tie marineris nde apo 'idu in su mare annegadu, ista seguru chi in mesu che peris e si ch'intras in su mare abolotadu. Si intras in su mare a vela isparta ch'afundas cussa nae senza farta. Maloccu, in mesu mare b'apo unu fassone. Inghiriadu 'e matas de laru. Una pedra, una rocca, unu contone cun d'una roda 'e malu cumingradu. Est a pistare abba in su pistone, est a fagher intender unu sudru, inoghe tenet sas rimas sun gai, a chie abba in su pistone pistat, abba fit, abba est e abba istat. Quindi bos l'apo nadu, tramandende custa cosa dae in buca in buca, no esser iscritas. Poi b'agatamus totu custos incongruèntzias. Sa carriera tua cun s'attalzu maloccu no mi causa paura, cun d'una frusta ti fatto ispanalzu, brincas e segas dogni ligadura, comente cane chi linghet s'istelzu, cando ispanalzu istelzu. Ispanelzu magari diat andare 'ene, comente cando ligat s'istanelzu, cando li dana calchi frustadura, lassat s'istelzu lintu e senza linghere ca sa frusta a fuire lu custringhet. Maloccu, maloccu linghen, manigat e manigat s'ossu e portat dentes de lu mastigare. Cando sa frusta li solet mustrare, issu sa frusta ti segat a mossu. Mancari siat piticu su dossu, si podet de Murenu difensare. Abramu s'est in Canaan restituidu, a mie in Elicona at permitidu. Murenu, caglia como maloccu e non faeddes, Ca ja mi as turbadu s'aposentu, eo l'ammentaio diventamente ca mi as aturdidu s'aposentu, si morzera istanotte so cuntentu, ma si non morzo est bisonzu ch'ischeddes. Apo fattu norantanoe peddes, solu sa tua mi mancat a chentu. Daghi fatto su tou pedditzone, si mi 'anto, mi 'anto cun rejone. Maloccu, amigu meu su venetzianu, cussu chi faghet festa inue at fogu, ti prego chi non sias inumanu che a Cicciu de Rosa o a Delogu, custos duos fin duos bandidos famosos, unu fit de Tissi, E mi paret chi fit Cicciu de de Rosa de Tissi. Quindi comente fimus bos lu arripeto, ti prego chi non sias inumanu che a Cicciu de Rosa e a Delogu. Mustra sas peddes chi jughes in manu, si sun peddes de pulighe o priogu. Si sun de cussa sun de perdonare. Non l'arrestes ma lassalu andare. Quindi si fin peddes de omine o de piogu, quindi lu 'idides. Murenu, sa tazza mia la buffo piena pro nde dare su giustu sapore, ca non so che a tie traitore ch'as postu sette frades in cadena, as ingannadu finzas sa balena chi t'at nutridu cun latte amore, su chi t'at giuttu in corpu noe meses, maloccu, malu fisi e malu sese. Inoghe eo m'ammento chi intendio dae sos betzos chi Maloccu fit andadu in galera però ca aiat postu in mesu sa mama 'e sos frades, ecco ca ite li narat sa balena chi l'aiat dadu, chi l'aiat zutta in corpus noe meses. E quindi comente 'idet chi at postu sos frades puru. 'Idimus ite narat Maloccu si rispondet a custa cosa. Semus pruere e torramus a pruere, sempre in mesu 'e sa traditzione. Chi ses poeta dabi atentzione pagu bi cheret unu mi n'arruere. Da cussu puntu no ti podes fuere ca tue puru ses roba 'e presone. Si tue non t'esseres atzegadu, fisti mortu in galera impicadu. Immazinade comente fit, comente lu cunsideraiat ca fit limbi malu, eh! Maloccu non fit una limbighedda de de nudda, no. Fit un'omine limbudu, poeta limbudu propriu. Li rispondet Murenu, Maloccu tue tenes bona fama. Isculta su chi naro in custu mutu, naschidu est su fizu prima de sa mama, poi dae sa mama latte at sutu. Bogande a pizu cal'est custu frutu si tenes ferramenta e fiama. Su fizu prima de sa mama est nadu, poi sa mama su fizu at allatadu. Za l'azis cumpresu? E Maloccu li rispondet, chie fit? Amigu meu, non cretas chi sia a ti rispundere a ti rispondere in nudda turbadu. Chie gai cun fizu at allatadu in custu mundu est istada Maria. Deus in sinu sou at mannadu a salvare su mundu unu Messia. Chi gai allatadu at cussu fizu, cuss'est. E no est e non li lees pius fastizu. Murenu torra, in custa limba mia liberinca motivu de cantare non mi mancat, caminende abetadu l'apo s'anca in d'una massa de merdausinca, ca non bi nd'at diaulu chi la brincat ca tenet s'istesida 'e una tanca, de una tanca tenet sa distesa ateretantu tirat de larghesa. Inoghe non b'intrat nudda, forsis sun otavas collidas goi. Maloccu, andende andende a sa messadorza, andende andende a messare restuju, brullende ti la passo sa resorza e ti nde sego sa canna 'e su tuju. Su samben ti che falet a benuju e allaghet totu sa cussorza, si non cheres chi ti lu faghes como, ti lu fetan cando arrivas a domo. Inoghe rispondet Murenu e si serrat custa, non so si fit una disputa, forsis sun otavas collidas in varios tempos, cumpresu, ca no at una una logica, unu filu de sighire, no l'an sighidu, mancari sian cantende gai sos esordios, b'at sempre unu filu chi sighin. Cando 'enit Maloccu a Macumere Murenu tinnit che-i sa campana, tenet sa fortza sa pius sovrana ca Deus chi l'at dadu su podere. Deo ti fatto vendetta tirana, ammenta a su mancu su dovere. Giuditta fit ermosa e de presentzia, ti lasso e non ti do sa penitentzia. Quindi inoche andamus in varios afares. Inoghe che narat un'esorcismu, una de cussas cantilenas nachi pro che catzare sos dimonios, naraian antigamente. So istadu a Silanos e in Lei, inue tinghen cartas e pabilos, s'omine nostru e miserere mei abbasanta ti 'etten in pilos. Domine verbum carum factu est, alleluia, alleluia aspergimilos, ca est faeddu de Nostra Segnora chie tenet dimonios a fora. Una cosighedda gai, unu pagu. Sos dimonios mi sa chi sun fra sos bios, fra nois omines etotu, sos malos. Ca no b'at de timire ne dimonios ne mortos, su mortu abarrat mortu, sos de timire sun sos bios. Eccoli inoghe cudda chi bos aio nadu, mi bo l'aio nada cudda, sa cresia 'e Santu Pantaleo, custa est sa cresia 'e Santu Pantaleo sa chi an fabricadu sos pisanos, custu fabricadu forsis sa chi an costruidu o fraigadu sos pisanos, sa ch'an fraigadu sos pisanos, si cun sos ojos no la 'ido eo, a su mancu la tocco chin sas manos, pensade sett'annos teniat eh. Cando cantat Murenu inoghe nat aposta so faladu a sa cantina pro mi leare gustos e ispaju. Ue cantat Murenu falat raju montes e roccas totu a una chejina. Inoghe ch'at un'àtera, Pedru Sedda, narali a Pedru Sedda, isse mandaiat sos Tando non bi nd'aiat telefoninos, como li mandamus su messagginu, ma tando non bi nd'aiat e bi lu mandaiat tramite su chi passaiat in carrela. E li naraiat, narala a Pedru Sedda chi b'atopet a Santa Caderina, ca b'est Murenu Ledda, forte che una rocca diamantina, giughet una lepedda chi li truncat sos ossos de s'ischina, narabilu gasie ch'atopat ca deo so inie. E 'idotis comente si mandaiat sos messagginos tando. E fintzas senza batteria funtzionaian, eh. Aritzo, custa est un'ottava contro sos de Aritzo chi sun grande, eo Aritzo bi so istadu, b'apo b'aiat in su servitziu, fio in servitziu e b'apo fatu servitziu inie in cantieres de inie, e bos naro una cosa, sun zente una una bellissima popolatzione, zente gentile, signorile, veramente zente 'e appretzare sos de Aritzu, però inoghe isse los at dispresiados, però si leamus sas lezes de oe, chi nde faedden bene o male, faeddadende, gai naran sos politicos, non faghet nudda chi nde faedden bene o male, s'importante est de nde faeddare, tando non fit gai eh, però si leamus sas lezes de oe za andat bene totu. Aritzo isbergunzidu. Faeddu cun peràula assentada, aritzu isbergunzidu e faci mannu. Si non t'atatas de peta furada, su pane ti faghet pagu dannu. Cun punzos de castanza mugorada si ti che passat su tempus e-i s'annu. Aritzu, faci mannu isbergunzidu, si non tenes castanza istas famidu. Ma no est berus no, isse fit limbi malu eh. In su chelu chi siat, si b'est, ca at a essere in su chelu sos poetas che pigan totu a su chelu, ca tantu su irrocu 'e su poeta non tocat terra, mi naraian sos antigos e mi naraiat 'onna manna mia, mama Ortu, mi naraiat gai, s'irrocu 'e su poeta non tocat terra, non fit balidu, e duncas fintzas custas cosas, dai, andamus a dae innanti. Eo bos so lezende solu sas partes improvisadas, ca poi at iscritu meda isse, meda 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 at iscritu. Maria isconsolada, o povera Maria isconsolada, ahi cantu mi causas annogiu, dae cando ses cun Pedru cojuada non ti mancan tres lagrimas in s'ogiu. Già Li deghiat una pugnalada su paralimpu ch'at fatu su cogiu. Culpa mazore teniat e neghe chi at dadu a Maria a Pedru Feghe. Quindi custos li naraian Pedru Feghe ca fit carchi calicunu chi bufaiat, quasi alcolizadu e quindi addobbaiat sa muzere e quindi isse tando inoghe narat isse. Ca li cheriat una pugnalada a su paralimpu ch'at fatu su cogiu. Una pugnalada, su paralimpu, il paralimpu, si narat in italianu puru il paralimpo, su paralimpu, tando si mandaiat s'ambasciada a sa femina, mi chi Pedru Feghe, custu chi l'at isposada, chi narat isse, ti cheret isposare, tando si si fit de acordu sa sa femina, beniat a a preguntare sa manu a sa a sa a babbu e sa mama, cumpresu azis? E fit cumplicadas sas cosas tando, como sun pius fatziles. Su chivarzinu, custa est un'atera, Cristina s'est cun megus lamentada, cun modos serios suaves e circundos, nach'issa faghet a s'acostumada unu cartu 'e trigu in batos tundos, sos panes sardos sunt sempre tundos no? A tie Juanne cun batos vagabundos non ti faghet una moliada, Cristina est afannosa e afligida a fortza 'e chivarzinu tota vida. Custu est calecunu chi fit chi no Fit poveru, la campaiat a chivarzu, no aiat poddine, su pane biancu, no, poddine comente lu cramaimus, e bi sun custas inoghe ch'at tantas cosas iscritas. Oh, bidimus inoghe, ah inoghe fit setzidu in fora, in su jannile, comente si faghiat tando, ed est passada sa contessa E l'at nadu, Ite faghes Melchiore? Ite cheret sa contissa? Ite cheret chi fat'eo? Cando non poto chin issa chi sa musca mi la leo. Poi inoghe che nde at un'atera, sas beffes. Perdona e cumpati amigu meu a cussas beffes cun megus la lassa. Menzus essere castigadu dae Deu Chi no corrudu e fizu 'e bagassa. Abbaidade ite l'at nadu custu, si nde fit brullende ca fit tzegu. Ca inoghe no ch'est, beh però m'ammento chi lu naraiat 'onna manna mia e unu tzertu tziu Pedru chi fit in carrela mia, un'omine dell'ottocento, cincuanta, m'arricordo, baranta, chimbanta, de cussos periodos fit, est mortu 'etzu mannu in su noighentos, in su seculu noighentos a chentetres annos. E cuss'omine m'aiat nadu invece chi custu si nde brullaiat ca at leadu un'afare fenaile, un fieno, unu fenaile e bi lu poniat goi in su in su e isse e finzas chi l'at tocadu e at bidu chi lu fit leende in zuru e tando ecco chi l'at nadu custu, perdona e cumpati amigu meu e cussa beffe cun megus la lassa. Menzus esser castigadu dae Deu comente fit isse chi si sentiat castigadu dae Deu chi non corrudu e fizu 'e bagassa. Bi l'at dada subitu sa Sentza istare meda meda gherrende chin cussu. E inoghe abbaidade su contu de Juanne. L'at nadu, su contu de Juanne est contu bellu, ascurtadelu canta zente ch'at. Teniat unu giughe unu vasellu, it'at fat'isse bendidu si l'at. Ca nachi si poniat in capellu tota sa vida sua istudiada. Su contu de Juanne est contu 'e riere, como no at giuu e no ischit a iscriere. Quindi fiat bennidu su pro andare a iscola e si aculturare però poi non no bi l'aiat fata a istudiare e su contu est contu 'e riere ca no at giuu e no ischit mancu a iscriere. Sos boes mios cun sos tuos. Custu l'at rispostu custu Juanne chi l'at nadu de sa chi amus fatu s'otava como, però l'at torradu a iscriere ca tando unu pagu a poetare poetaiant totu e deviat istare atentu unu cando poetaiat, ca a bortas s'agataiat calecunu chi fit bellu bravu puru. E inoghe narat, ecco sa risposta 'e Juanne, sos boes mios sun cun sos tuos, praticamente fit non nde teniat unu e mancu s'ateru, Melchiore it'as fatu a sos noeddos, sos noeddos sun sos sos boes zòvanos, sos noeddos, sos chi tenias cust'annu passadu, parian bortulende sos cherveddos de totu su ch'aian disignadu, nachi faghias turres e casteddos e ses restadu un'ainu imbastadu. Si chircamus sos contos de sos giuos, sos mios sun arende cun sos tuos, praticamente no esistian, fian arende chin sos suos. Quindi cuddu puru l'at rispostu 'ene mancari Melchiore. Bàntzigu dispretziadu chi mai t'as fatu onore, non lu trates de segnore sende ch'est giubiladu. Inoghe risposta a unu busincu. A mie maltratas invanu e mi das custa cumbatta, eo non li do corbata e nemmancu sumbreri in manu. Sun odales. E inoghe che semus arrivados a finitia. Prima 'e bos saludare bos naro, iscriide·bos a su canale YouTube de Pedru Peigottu. Chircade su blog de Pedru Peigottu, abbaidade suta de de su video chi agatades su link pro poder comporare sos libros mios. E nd'est bessidu unu libru, ecco custu est s'urtimu chi apo publicadu. Custu libru sunt temas, temas, custu. Eo so istadu m'at becadu, m'at leadu sa leucemia, apo fatu sa chemio, so set'annos in gherra chin custa cosa. Cando apo fatu sa chemio, fizos caros, fit una cosa pesante, tando ite apo fatu? Mi so postu a iscrier temas cant'e passare su tempus e no ascurtare sos dolores. E mi so abizadu chi iscriende sufria pius pagu. Tando dae su primu tema chi apo iscritu, su poeta e sa maladia, nd'apo iscritu su poeta e sa morte, poi apo comintzadu a iscrier temas, s'oro 'e su ledamine e ateros, lezide·bollos cando los cherides e lu podides comporare su libru. E nd'apo iscritu deghessete. E deris o ianteris est bessidu custu libru, antzis, a s'àteru abboju bos apo a nàrrere, si cherides iscriide·mi·lu, bos nde lezo carchi pagu de otavas de carchi tema, e chie lu cheret chi lu còmporet. Duncas custu bos l'apo nadu, sun sas informatziones de servìtziu, comente naran, bos saludo a totu cantos, mannos e minores, de vicinu e de lontanu, istade·bos sanos e Deus e-i sa fortuna bos sigat onzi die. Gratzie e a nos bider sanos. Adiosu.